njengawe ungumuntu omtsha owenza ntoni onjani nje apha ebomini? Mna ndingumntu omtsha waseTsomo, ndizalwa kwilali yase-East Bank. Ndiyifounder kaMr and Miss Tsomo endiyiqale ngo-2022, but ke ngo-2022 andikwazanga uyenza because of amagingxigingxi ayekhona. Then ngo-2024, nge-27 ka-April, then ndenza my first annual kaMr and Miss Tsomo. Ngoku wawuhleli phantsi uceba ukumqalisa, yintoni eyafikayo kuwe engqondweni? Into efikayo kum engqondweni kukuba ndikwazi ukukhulisa abantwana baseTsomo, ndikwazi ukuba ndibakhuphe kwi-drugs, ndikwazi ubakhuphe etywaleni, bakwazi ukhula, babe ne-confidence, bangabi nale nto yobana ngaba mna ndinokwazi ungenela uMr and Miss SA, I mean, sorry, uMiss SA okanye uMr SA because of ndiphuma ezilalini. So bendisusa laa nto yobana ngaba babe nayo i-confidence, bakwazi ungenela ezinye ii-pageant ngaphandleni kukaMr and Miss Tsomo. Badla ke abantwana xa bengenela ii-competitions okanye mhlawumbi izakhono ezithile baqale bajonge umntu oyenzayo uba yena eyakhe italente yeyiphi. Khasibalisele wena ukhule ujoyina eziphi iitalente? Mna ndikhule ndijoyina italente. Ukhula kwam ndifuna uba yi-actor, but ke ndiye ndakwazi ngo-2021 ikhona ibali bendikhe ndali-actor, ndi-acthiswa nguBhutulunga Ngqabashe. Lalisithi Kwahlwa Kwasa, ndili-actela ndiseTsomo eMission. Laphuma labe lidlala kuChannel 260. So ke besilinde ke i-continuation yalo. Okay. Mntakwethu uMr and Miss Tsomo apha ku-2025 singamlindela nini? Apha ku-2025 uMr and Miss Tsomo singamlindela nge-27 kaJuni. Alright. Then ke zeziphi ii-categories oba nazo? Ii-categories endiye ndibe nazo ngu-swimwear, ibe ngu-traditional, ibe ngu-evening. Then ke ngoku ii-ages qala ku-12 years up until u-19 years. Okay. Udla ngofuna ke abantwana abasuka kweziphi iingingqi? Abantwana endidla ngobafuna ngabantwana around intsika yethu, but ke i-challenge endiye ndayifumana ngabantwana bakude from eMthatha, Port St Johns besithi bafuna ungenela. Andikwazanga ke uba ndithi anizukwazi ukuza because nikude, ndithe mabeze. Bakhona abantwana nabo abasuka kude from Port St Johns and Mthatha besithi bafuna ungenela uMr and Miss Tsomo. Alright. Umntu onomdla omamele ngeli xesha onqwenela ukungenela owalo nyaka uMr and Miss Tsomo, ungathembisa uthi uza kuphumelela ntoni? First prize, second prize, andazi zibalwa njani. Iba nguMiss Tsomo, ibe yi-first runner up, ibe yi-second runner up, ibe nguMr Tsomo, i-first runner up, second runner up, then ibe zi-extra titles. For umntu ozowina, andifuni ukuthi uzowina intoni because kuxhomekeka kwinto thina esizoyithenga okanye loo mntu uzothi adoneyithe ngaloo nto leyo. Uba okay, athi ndizodoneyitha ngento ethile, maybe ndizodoneyitha ngee-gift vouchers for abantwana abazobe bewinile. So andifuni ubasho uba ndizothi sizobanika ntoni na. Okay, khawuthethe nabo ke ngoku. Andithi inani lakho alikapheleli, khawuhlabe ikhwelo kwabo banomdla, uthethe nabo ngalo mzuzu. Kuba abantu abamameleyo abasafuna ungenelo Mr and Miss Tsomo bahamba kuFacebook, ndinguMandilakhe Qhina. Ipage yethu kaMr and Miss Tsomo ithi Mr and Miss Tsomo qha, okanye ungandifumana nakuWhatsApp ku-064 186 5361, 064 186 5361. Alright mntakwethu, khawukhuthaza umntu omtsha nje kumotiveyitha uba alandele isakhono sakhe omameleyo ngeli xesha. Into endingayithetha ebantwana abatsha kukuba umntu makalandele isakhono sakhe. Ukuba ufuna uba yi-actor, yiba yi-actor. Uba ufuna uba ngumntu omodelishayo, yiba ngumntu omodelishayo. Kuba ilizwe ngoku ndingathi lixhomekeke ebantwini abatsha ukuze likwazi ukhula. Lixhomekeke ebantwini abatsha uba balikhulise, likwazi uba liye kule ndawo sifuna ukuba liye kuyo. Kuba ngoku izinto ezenzekayo emhlabeni azirayithanga for thina abantu batsha. So ukubana ngaba unephupho onalo
liveze ngoku kuse-early, kungade kube kuthi uzawuveza sekulate. Okay, kumazo okugqibela oza kuwenza ungasele usichazela uba ivenue soyifumene iza kube ibanjelwe phi yonke lento, kodwa ke ndifuna wenze amazo okugqibela nezinto oqonda uba unqwenela ke ziphume apha ereyidweni ngalo mzuzu. Ivenue izabe iseTsomo Town Hall, iyaqala i-event ngo-10. Kubantu ke abafuna ukukhupha loo nto banayo, kubantu abafuna udoneyitha, bangandibamba nakuFacebook, ndinguMandilakhe Qhina, nakuWhatsApp ku-064 186 5361 ukuze bakwazi ukuthetha nam, sikwazi ukulungisa izinto. Amazwi wam okugqibela ndingathi ebantwini abafuna ukungenela mabangenele uMr and Miss Tsomo. Ukuba ufuna loo nto uyifunayo ngoMr and Miss Tsomo ungadibana nam kwi-social media platforms, ndiza kuphendula loo nto ifunayo in full detail. Okay, masirhalisele ke ngoku abazawungenela nabanomdla ngalo mzuzu kodwa ke befuna uva into yoba kunyaka ogqithileyo u-First Princess okanye i-first runner up ne-second runner up no-Miss no-Mr bafumana ntoni? Ii-prizes sasifumana kuSpa, uSpa wasengqondo wasidoneyithela nguye owasisponsarishayo. Kuba ke sasiqala ukwenza into yethu singakhange safumana sponsors zingako, then uSpa waye wasidoneyithela ngee-toiletries ne-snacks for abantwana ababewinile. Then after kwakwene abantu abayi-6, then kwakhona i-extra titles, then i-extra titles zona, then umntana wafumana i-200 200 200 kwaba bebewinile basecaleni extra titles zethu. Okay, surely kule ndawo uhleli kuyo unawo amaphupha, unqwenela uba bafumane ntoni kwiminyaka ezayo? Kwiminyaka ezayo ndinqwenela ukubana ngaba umntana lowo uzawuthi aphumelele afumane noba yimoto, like liphupho lam lelo uba liphupho lam elo uba afumane imoto umntana Yes. ozothi aphumelele, uMr and Miss Tsomo, afumane i-gift vouchers, afumane like izinto ezinkulu ezizokwazi ukubonakalisa ubana ngaba no ebengenile uMr and Miss Tsomo, nabanye abantu bazothi babe nomdla ngoba bafake engqaweni, bakwazi uba abantwana bawinileyo bakwazi utraveler around i-Eastern Cape or around South Africa behanjiswa nguMr and Miss Tsomo. Okay, siyayivala Mandilakhe ngoku khawuvele ukhulula amaxhala kumntwana ofuna ukungenela, badla ngokoyika ii-task abazinikwayo. Kuyaziwa uba awuqabeli iqongeni kuphela, ziba khona ii-task ozinika bona khona ukuze babe kanti bakhulisa ke nee-points nee-votes zabo. Ziba njani ii-task obanika zona phambi koba kufike olwaa suku lokugqibela? Okokuqala, ii-votes zethu besiqale savota ngokwaFacebook. Uba ufumene ii-votes ezininzi plus minus 1000 then siyakuthatha. Then ke ngoku ii-task esinazo, abantwana baye banikwe ii-sessions zee-finalists. Then ke ngoku umntana aye enze i-community project. It's either uya esikolweni afike agqithise ancedise ekhitshini koomama abaphekayo, afode then asithumelele i-picture, okanye ancedise phaa kwaba sisi baye batshayele phaa esitratweni etawuni, asithumelele i-picture. Okanye noba wenze loo nto leyo but izabe into ancedisa kuyo, then athengise namatikiti around itawuni le akuyo, noba umntu akayanga kwi-event but athenge itikiti ukuze azokwazi unyusa ii-points zakhe, because ii-points anazo yena umntana ngaphandle ngu-70%. So ezinye ii-points zezaa zizifumana xa iphaa phakathi estage. Okay, Mandilakhe mandibulele ngexesha lakho. Ndiyabulela nam bhuti kakhulu. Alright, nkosi kakhulu umphulaphuli besincokola ke naye phaa uMandilakhe Qhina, yena i-founder ka-Mr and Miss Tsomo. Uncokola ke ngo-Mr and Miss Tsomo ozayo ka-2025, ecela ke abantu abatsha banesakhono sokumodelisha ke bangene baqhagamshelane kunye naye, then ke nezi-sponsors okanye inkxaso uyayidinga bethuna nidibane naye kuFacebook, nenamba ushile uthi nicela ke into yoba niyamxhasa. Xa sibeke phaa kwintengiso singena kwileyidi lasekasi, uchukwa nalo siphethele ezinye izinto namhlanje. Akujwirita vada, akujwirita mfowethu. Wabona utshitshela mrawo.